أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد. Tiang hormati segenap guru-guru tiang, tokoh agama, tokoh masyarakat, segenap pengurus masjid, inaq amaq tiang, kaum muslimin muslimat, jamaah rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Tebareng-bareng bersyukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada malam hari ini, kita masih diberikan nikmat oleh Allah. Karena salah satu di antara waktu yang ajaib, bahkan kata para ulama, lebih afdal daripada dunia dan isinya, kalau kita isi dengan amal ibadah, yaitu waktu bainal isyain, waktu antara maghrib sama isya. Nah, maka kita bersyukur pada Allah Ta'ala, malam hari ini diizinkan kita oleh Allah Ta'ala untuk iktikaf di masjid, kemudian bareng-bareng silaturahim, bareng-bareng ite endah nambah ilmunte. Mudah-mudahan semua itu dicatat oleh Allah sebagai amal ibadah kita semua, dan mudah-mudahan kita diberikan keistiqamahan pada perbaikan dan kebaikan. Amin. Salawat beriring salam kita hadiahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dengan ucapan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Mudah-mudahan ite selapuqte, si hadir, si berniat hadir, si dengerang leq bale, menyaksikan di mana pun berada, mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaat beliau di dunia sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Inaq amaq tiang, jamaah kaum muslimin muslimat, rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Cerite bahwa Imam Az-Zarnuji, pengarang kitab Ta'limul Muta'allim, bebase, "Afdalul ilmi ilmul hal." Ilmu si paling afdal, si paling utama, paling beleq pahalante nuntut ie adalah apa? Ilmul hal, ilmu si tebutuhang. Nah, mbe misalne, kareng semendaq ada araq dengan lebaran haji, ngorban. Maka ilmu ngorban, tuntut ie. Kenapa kareng semendaq? Araq dengan pergi haji, ilmu haji baginya. Oh, no, ilmu si paling afdalne tuntut pada saat no. Maka insya Allah malam hari ini tebaca bareng-bareng. Kita baca bersama itu bagaimana pandangan para ulama tentang ngorban. Nah, kire-kire ngumbe hukumne ngorban niki? Kemudian ndeq naraq misalne, ndeqne bedeang sampi, ndeqne bedeang bembeq. Laguq kecial bedeangne, saudara kecial. Burung si kodeq no. Kanggo kene korban kecialne. Kire-kire dihitung nggak ngorban orang yang nyembelih kecial? Gimana kira-kira? Nanti dibahas fikihnya di sini, insya Allah. Tapi sebelum itu, inaq amaq tiang, kita lihat dulu bagaimana keutamaan ngorban. Jadi ngorban itu salah satu ibadah yang sangat luar biasa. Nah, kita baca dalam hadis. Apa kata Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah riwayat, an Aisyah radhiyallahu ta'ala anha wa ardhaha, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, "Ma amila adamiyyun min amalin yauman nahri ahabba ila Allah min ihraqid dami." Tidak ada amalan yang paling Allah cintai. Kapan? Di hari raya Idul Adha. Nah, jolo hari raya no. Kecuali ihraqid dam, daripada menumpahkan darah. Apa maksudnya menumpahkan darah di sini? Ngorban. Berarti, Bapak Ibu tiang, ngorban itu amalan yang paling Allah cintain. Maksudna apa? Ndeqna amalan doang, berarti dengan sing gawe ngorban no adalah dengan yang paling dicintai, paling tekangen, paling tedemenang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kan? Sang mungkin ndeq tebau bilang kelem tahajud, bilang kelem lalo ngaji, bilang minggu khotam Quran, bilang minggu tepuase sunat. Paling tidak ada rezeki lebih. Ndaq lupaq nih, agan araq langan Allah Ta'ala ngangen ite. Mbe, nih, ngorban. Nah, itu kata Baginda Rasul. Ini yang pertama. Berarti sekali lagi keutamaan korban yang pertama, dengan si ngorban niki nama tiang, Bapak Ibu tiang, paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama. Yang kedua, dalam riwayat Imam At-Tirmidzi dijelaskan apa kata beliau? Wa yurwa anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qal, "Al-udhiyatu li sahibiha bi kulli sya'ratin hasanah." Lah, demen ite ini. Al-udhiyah, ini keutamaan kedua ngorban. Korban ino, kata Baginda Rasul, bagi dengan si ngorban, bi kulli sya'ratin hasanah. Setiap sekeq, sehelai bulu lengan korban no, itungna seiq kebaikan. Kita tahu, satu kebaikan itu berapa pahalanya? 10. Ha, kira-kira leq ite araq pelungguh si wah ngitung pire lueqne bulun sampi niki? Araq ide ngitung, ah? Terang di papah empaq no je itung tu ya kan? Apa daging no je itung tu ya? Nah, kata Baginda Rasul, setiap bulu lengan sampi, lengan bembeq yang dikorban itu dihitung 10 pahala. Bayangin, pire pahalane sekali ngorban. Sekeq bulu no, sekeq satu helai bulu daripada sapi. Kan kita tahu, si yang namanya sampi no, enggak ne si ndeq ne bedeang bulu, tapi mumus no doang kan. Kencenaene sekediq no. Selain ino kan bulu semua. Oh, Masya Allah. No beleq keutamaan dengan ngorban. Seandainya 1000, misalnya, buluna sampi, sekeq sampi, kaliang 10, 10.000. Nah, laguq ndaq sete perhitungan lalo kan. Laguq ne sebagai motivasi, gen tekelebet ngorban. Gen tedemen ngorban. Nah, Masya Allah, tabarakallah. Ini yang nyebut siapa? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndeq ne ite nyebut ndeq. Baginda Rasul dalam riwayat Imam At-Tirmidzi menyebutkan seperti itu. Jadi sekali lagi, setiap bulu lengan hewan korban, subhanallah, dihitung 10 pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kan hebat. Nah, berikutnya, di riwayat yang lain, "Ya Fatimatu, qumi fashhadi udhiyataki, fa inna laki bi awwali qatratin taqturu min damiha maghfiratan li kulli dzambin." Kata Baginda Rasul di suatu riwayat, apa kata Baginda Rasul? "Eh, anak tiang, anakku Fatimah, Fatimah, besok," Fatimah ino kan bije Baginda Rasul. "Wahai anakku," kata Baginda Rasul, "besok kalau epe ngorban, ndendeq lupaq saksiang ye korban epe. Saksiang." Nah, sehingga bae tegitaq araq sunah-sunah ngorban. Nah, saksiang ye hewan korban epe. Kenapa? فإنه بأول قطرة تقطر من دمها مغفرة لكل ذنب. Setiap setetes darah yang keluar ketika nerek kan sugul darah na lengan sampi bembeq niki, langsung lengan to dokan teampunin dosa salaq dengan si ngorban. Jadi pertamana sugul darah hewan sesembelihan itu, Bapak Ibu tiang, ya dokoan langana teampunin dosa salaq dengan si ngorbannya. Semakin lueq darahne berarti sesembelihanne, semakin lueq dokoan dosa salaq denganne teampunin. Nah, berarti keutamaan ngorban si nomor telu apa? Keutamaanne ia langan Deside Allah ngampunin dosa salaq dengan si ngorban. Telu. Keempat, apa kata baginda Rasul? Dalam riwayat Imam At-Tabrani, "من ضحى طيبة نفسه محتسبا لأضحيته كانت له حجابا من النار." Sai-sai, siapa saja yang berkorban karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq nulaq karena si lain-lain. Pokoknya niatna ngorban karena Allah Ta'ala, كانت له حجابا من النار. Allah Ta'ala gin pinaqang ye ende. Apa bahasa tene ende? Tameng dari api neraka. Berarti semakin sering ngorban, semakin dibuatin tameng dari api neraka. Berarti dibuatin tameng dari api neraka, semakin jauh dari neraka, makin dekat dengan surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ne riwayat-riwayat niki kurang lebih araq empat sebutangna keutamaan ngorban. Si pertama, jadi orang yang paling dicintai oleh Allah Ta'ala. Kedua, setiap satu helai bulu dari hewan korban dihitung oleh Allah Ta'ala 10 pahala. Ketiga, korban niki, Bapak Ibu tiang, sebagai wahana penghapus dan langanna Allah Ta'ala ngampunin dosa salaq seorang hamba. Keempat, dengan si ngorban niki, insya Allah, ya araq tamengna, penjagana lengan api neraka, insya Allah. Nih, keutamaan ngorban. Maka ini penting ini nama tiang, supaya apa? Ganta, ya, ganta motivasinta, ganta mele ngorban. Nah, jari araq semangat te. Mun beje carante, coba tabung ya. Nah, pire tini sekeq sampi, sekeq dengan pire? 2,5. Kalau pelungguh hitung, seandainya dalam sejelo ino 10.000 si pelungguh namang kepeng, mun pelungguh hitung pas 360 hari, insya Allah dalam 1 tahun 3.600.000 mu pelungguh kepeng. Namang bilang jelo 10.000. Laguq ndaq ke papa nepul bait pelungguh ngadu beli terasi. Ndaq ke, to serah tiga panitia korban. Nah, berarti mun tanamang 5.000 bagi dua sesi 3.600.000, ya kurang lebih 18 lah mau pelungguh. Mun tanamang 5.000 bilang jelo. Nah, mun araq niat aja, insya Allah araq doang langan Allah Ta'ala mudah angita. Nah, ina matiang jamaah rahimani wa rahimakumullah, hafizakumullah. Ino beruq keutamaan ngorban. Nah, berikutnya, apa je kenana siaran ngorban niki? Nah, ngorban no jelasangna leq kitab. Ne arana kitab ne, kitab Hasyiah Imam Bajuri arana. Kitab ne, kalau ada yang udah belajar-belajar kitab, kakak lengan Fathul Qarib. Si pertama matana Matnul Ghayat wat Taqrib. Leq atasna Fathul Qarib. Nah, leq atasna niki ye ne arana Hasyiah Imam Bajuri. Nah, lueq hasyiahna siaran apa, lueq syarahna aran Matan Ghayat wat Taqrib ini. Nah, salah satunya ini. Apa katanya di sini? Siaran ngorban no, اسم لما يذبح من النعم يوم عيد النحر وأيام التشريق تقربا إلى الله تعالى. Siaran ngorban no ina matiang aran nama dari hewan si tesembelih. من النعم, hewan si teternak. Nah, hewan teternak. Nah, ini pertama berarti hewan no harus teternak. Syaratnya. Kedua, piran tenyembelih يوم النحر وأيام التشريق. Jelo tenyembelih niki jelo Idul Adha. Tanggal 10 bulan Zulhijjah. Wa ayyamat tasyriq, kance telu jelo setelahno. Berarti 10, 11, 12, 13. Terus niat taqarruban ilallah, mendekatkan diri kepada Allah. Nah, apa maksudnya? Nah, kata bahasa seki. Nah, si pertama, hewan yang disembelih udah keruan. Hewan ternak. Nah, menurut para ulama, di sini dijelaskan itu, an-na'ami itu ada tiga, ayillati hiyal ibil, hiyal ibilu wal baqar wal ghanam. Fasyartul udhiyati an takuna minan na'ami allati hiya hadhihi thalatha. Liqaulihi ta'ala, "Wa likulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru ismallah ala ma razaqahum min bahimatil an'am." Nah, ino araq leq surah Al-Hajj 34. Jari, pertama hewan siq tekorban wah keruan. Mbe ye? Telu. Ye sino onta. Araq onta leq ite? Ndaraq. Kedua, sampi. Sampi. Atau semeton sampi apa bahasa dengan no? Kao. Nah, no. Atau si ketelu bembeq. Bembeq. Atau semeton bembeq araq ibas. Atau domba lah. Si telu ne doang kanggo tesembelih. Jari pinaq korban. Berarti ne tekanggo ngadu si lain. Ngumbe mun ngadu mare si ngoneq, kecial sembelihne. Yo, kan nengke taoq pelungguh, araq kecial, kadang hargane ajin, apa arane motor si mahal no? Nmax ajine. Mo araq leq toye no, kecialne, ajiangne, ye negen umrohang dengan no. Le, kan mun ite jemeh langsung ite. Aku ndeqne mele. Ndeqne mele dengan ni. Laguq nyesel ye toq de, ndeqman due jelo mate kecial ni. Sakit je seminggu. Seminggu ne sakit kangen kecial nah. Kan artinya apa? Kan araq kecial nengke. Si kecial no lebih mahal dari sampi. Dong ngumbe hukum tengorbanang kecial no kanggo apa ndeq? Ha, kanggo apa ndeq, Bapak, Ibu? Hah? Kumbeqne. Komandan. Kenapa, Pak Komandan? Barangnya, barangnya nggak bisa dibagi. Ya, sekediq lalo empaq, nah, kan? Nah, kenapa misalnya kecial ndeqne kanggo tesembelih? Pertama, karena kecial no ndeq naraq dalilne kanggo tesembelih jadi korban. Kedua, kecial no ite doang ndeq tecukup, apalagi tegen ngembeng dengan. Sedangkan di antara tujuan ngorban dengan gen araq langan te saling tanja, sekeq sama lain, saling berbagi satu sama lain. Den bau. Ngumbe mun si beleqan? Hah? Nih, apa, bebek. Manuk. Oh, ndaraq manuk ne, ndaraq sampi ne, karena laguq manukne lueq. Kanggo kene korban manukne? Hah? Kanggo negorok. Laguq ne itung korban, itungne sedekah biasa. Anjur amun tengorok manuk je ndeqne ngorban no, pelungguh ngendeng sikir no. Ngendeng sikir basan tekan. Ngendeng sikir no. Nyokan je lueq manuk ni. Seharga kambing misalnya, dakaq najin sampi dua lueq manuk pelungguh, belum dihitung jadi korban. Nah, ini menurut ulama yang empat mazhab Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali sepakat den kanggo sugul lengan telu hewan si beruq no. Laguq araq sahabat, aranne Abdullah bin Abbas. Mohon maaf, te ini jelasanne tabi, te le bawaq ne. Ini Sayyidina Abdullah bin Abbas, salah sopoq sahabat, bebase pengena, seandaine ne araq dengan melet laloq ngorban. Laguq ndeq naraq ne kadu meli korban. Nah, si bilang jelo doang, misalne rizkine soq naraq-araq. Cuman kebetulan Ie girang nganyam manuk lah. Maka bagi dia, si ndeq naraq nekadu gen beli korban, untuk ie doang, kanggo untuk ie doang laguq. Silaq manuk ko pinaq jadi korban. Nah, ini laguq menurut sahabat siaran Abdullah bin Abbas. Tapi sekali lagi, pendapat ini tidak digunakan oleh ulama si empat. Nah, jadi, no. Ngumbe mun ngadu kuda maraq si beruq no. Bebasante jaran. Bau, ndeqn bau. Kenapa? Ini yang dijelasin dalam riwayat. Nih, araq leq apa, leq Al-Quran surah Al-Hajj ayat 34 jelasang maraq si bacante si beruq niki. Nah, berarti pertama hewan si tekorban wah keruan. Dua, wa ayyaman, yauman nahri wa ayyamat tasyriq. Jadwal te ngorban wah keruan. Piran? Lengan jelo hari raya, maksudne turun te hari raya, ndaq ke sebelum hari raya. Misal, jemaq te hari raya, misal, besok kita hari raya. Maka selesai te hari raya besok. Nah, kanggo ie te tengorban, turun te hari raya. Yang puq tesunahang amun leq hari raya niki, maksudnya hari raya Idul Adha, anjurangne ite inaq matiang tebecatan mulai. Kumbeqne gen tebecat ngelorang empaq. Becat ke nyembeli maksudne. Becat nyembeli kan becat ite ngelorang daging kan. Nah, ya, becat mulai. Laguq tentunya setelah masuk waktu duha. Nah, jadi, ye ne kurang lebih. Terus telu jelo setelah no, berarti seandainya besok tengorban, berarti jelo apa jemaq? Selasa, Rabu, Kamis, sampai jelo Jumat. Jelo Jumat ne piran? Asar sebelum maghrib Jumat, ye entah te selesai nyembelih hewan korban. Misal, maksud te ngumbe, ndeqne mesti leq jero hari raya dengan nyembelih korban, ndeq. Misalne araq dengan berhajat, "Nah, ni aku jaq korbanku. Jemaq jelo kedue sembelihangang tiang," nah misalne dengan sini, "Au, silaq jelo kedue nu sembelihangang ye." Mil kanggo sah, sah. Yo, kumbeqne taq, ye, wah, no, ndeqne ngumbe. Cuman, paling afdolne tesembelih hewan korban niki leq jelo hari raya. Ye paling afdolne. Maksudne paling beleq pahalan teke nyembelihne leq jelo hari raya. Nah, ye sino. Jadi mun araq dengan nyembelih sebelum no atau setelah no, ndeqne bau. Ndeq teitung korban. Yo, beleq sampine seton beratne, pire-pire ton beratne. Amun tesembelih leq luar tanggal si beruq, ndeq teitung korban. Telu, syaratne, ye sino, kaunuha taqarruban ilallah. Niatne dengan si ngorban niki hendakne mendekatkan diri kepada Allah, ndeq naraq niat si lain. Ngumbe amun niatne begawe, ndeqne bau. Kan lain begawe kance ngorban. Mun begawe ye si masak, beng te dengan, mun ngorban ye si mata, si ndeq naman te, aga, apa aranne, masak. Nah, jadi niatnya cukup mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini kurang lebih apa pengertian ngorban. Apa-apa keutamaan noah, pengertian noah. Berikutnya, hukum ngorban. Ngumbe hukumne ngorban? Nih. Wal udhiyatu sunnatun muakkadatun, ay fi haqqina, wa amma fi haqqihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fahiya wajibatun. Wal mukhatabu bihal muslimul balighul aqilul hurrul mustati'. Hukum ngorban. Nah, ngumbe hukum ngorban? Hukum ngorban niki nama tiang sunnatun muakkadatun. Paran ngono. Sunnah muakkadah. Paran sunnah muakkadah. Sunnah si kalau bisa kita sebut jarang ditinggalkan sama baginda Rasul. Dijaga bener nih sunnah ngorban sama baginda Rasul. Ya ampuqne baginda Rasul leq sopoq waktu, baginda Rasul ngorban 60 sapi, 100 lueqne sapi ini lagi sembelih si baginda Rasul, sembelihne 63, sisanya Sayyidina Ali. Wah, baginda Rasul nyembelih sampi sekeq untuk sebinian beliau. Wah baginda Rasul, dhahan Nabi kabsyainil amlahaini, ngana dua apa? Dua bembeq putih bersih gagah mokoh sembelihna siq baginda Rasul. Berarti baginda Nabi no, ne dalilna bahwa baginda Rasul no tetu wahna nyembelih sampi, wahna nyembelih bembeq pinaqna jadi korban. Ah, ne. Berarti hukumna ngumbe? Hukum ngorban niki bagi ita umat muslim sunnah muakkadah. Terus bagi baginda Rasul jaq wajib bagi beliau jaq. Laguq ndeqna bagi ita. Sai sigan sunnah muakkadah ngorban? Ne jelasangna. Si pertama al-muslimul al-muslim. Si pertama dengan si sunnah ngorban dengan muslim. Berarti mun dengan luar Islam, ndeq. Kedua, al-baligh. Si nomor dua, dengan wah balig. Berarti mun masih ndeqman balig bija jarinta, papuwainta misalna, ndeqman korbanang, jemaqna beliqna korbanang diriqna. Nah, tunggu ya balig. Telu, al-aqil, berakal. Mun jogang-jogang ndeq ulah. Keempat, al-hur. Hur itu merdeka. Maka ndeq naraq nangka dengan sejari budak. Kelima, al-mustati'. Apa aran mustati'? Bedeang ya mampu ya. Mbe aran mampu? Bedeang ya rizki leq kelem hari raya, leq jelo hari raya, kance telu jelo setelah hari raya. Ndeq nulaq sigen nyinggaq macem-macem, amun ngorban, araq tambahan rizkina lebih, silaq. Ye no dengan si araninna mampu dalam bab ngorban. Ah, berarti ndeqne selapuq dengan dong sunnah ngorban, ndeq. Misalna mun araq dengan ndeqne mampu ngorban, ndeqne ngumbe-ngumbe, silaq. Ndeqne ngumbe-ngumbe, dakan ndeq pelungguh ngorban, ndeqne jari kewajiban pelungguh. Nah, no. Jari, ini ya kurang lebih apa arana model-model hukumna, pengertianna, keutamaanna. Nah, nih. Berikutna, inaq amaq tiang. Untuk sampi atau bembeq si tesembelih atau onta yang disembelih. Karena Bapak Ibu, araq modelna onta atau bembeq atau sampi si bau tepinaq jari hewan korban. Araq ndeqne kanggo tepinaq hewan korban endah. Nah, si pertama si bau tepinaq hewan korban niki, amun onta kurang lebih umurna 5 tahun ke atas. Onta, oh kan daraq tini onta. Amun sampi 2 tahun ke atas. Mun base toyana no, si wah entong gigina. Apa base te? Wah, ah? Ah, wah nyedi gigina nah. Jari na mun wah nyedi gigina dakuan apa aranna? Ya 2 tahun wah no. Jari ingat 2 tahun ke atas. Nah, kadun te ngitung tahunanna Hijriah. Ah, jadi kadang mohon maaf, kadang dah bapak-bapak te, kadang ibu-ibu te si laeq-laeq no. Tanggal lahirna doang ndeqne tao, apalagi tanggal lahir sampina. Laguq kan mun te berhajat gen minaq jari hewan korban, inget-ingetang diriq te. Nah, inget-ingetang. Nah, terus amun bembeq, ini 1 tahun ke atas. Mun bembeq. Nah, jadi iya modelna sampi keruan, bembeq wah keruan. Nah, terus berikutna si ndeqne bau, kadang araq dengan beketoan. Ngumbe hewan korban niki, apakah harus kene mame hewan korban ni? Harus kene mame apa nine? Atau ngumbe? Amun leq dalam kitab-kitab fikih, nenine kene mame ndeqne jari masalah. Ndeq jari masalah. Cuman, nah, cuman laguq ini ne bagus si tejelasang dengan si ngorban julu. Kumpulang ya ka, nina-nina nama pada modelna ndeq na umbe-umbe. Laguq kan kadang dengan si ngorban ni kadang lain angen le, pada sugulang tejeq mokoh mama mau nang itu jenina kurus malik kadang nongkatna. Nah, jadi secara hukum fikih nah, amun masalah kanggo ndeq kanggo, sah dait ndeq sahna, nenina ataupun nemama itu sampi, kambing ataupun ontanya boleh dijadikan hewan korban. Yang penting ndeqne sampi niki, bembeq niki kenyeke hamil, ndak. Ndeq kanggo mun kenyeke hamil. Nah, laguq kadang dengan si taoq bab sampi no ceritana, mun nemama ngana leqan empaqna ngana, leqan dagingna. Bon ndeq tetaoq orang jito ndeq nito bab to kan. Laguq ngeno bahasana dengan si bagian sekonaan ceritana bagusan dakuan apa loeqan dagingna si mama. Nah, jadi sekali lagi nina ataupun nemama ndeqna masalah papah sampi niki. Nah, kemudian nih dijelasin, ولا تجزئ في الضحايا العوراء البين عورها. Araq beberapa hewan, sampi, onta, bembeq, tidak boleh dijadikan korban. Satu, العوراء البين عورها, si buta. Maksudnya ndeq begitaq matana. Baik sekeq ataupun dedue, apalagi dedueqna. Ndeq buta pinaq hewan korban. Yuk kan je mokoh, daq kana mokoh. Daq kana gagah. Laguq ndeq si, mohon maaf. Satu ya, ndeq si pakai. Ndak. Ndeq. Kenapa? Wah, tiang nyembeli lah ya. Kurang lebih Idul Adha si kemudian malak dua kali Idul Adha waganane. Wah, tiang nyembeli, ternyata jamaah nih, mohon maaf, ino bembeq ne mokoh memang, gagah mokoh lo, awakne je bagus kah bembeq nih. Laguq lah ternyata gitaq, astaga, ndeqne begitaq matane bembeq nih. Laguq badaq te ya kang aneh. Jemaah, amun araq malik rizki ngorban malik dah, ngenteng no ya. Ndeq setengah, ndeq nesah korban dah nih, sia-sia nih, ndak keno dengan. Burung ya milih ngorban kan. Laguq badaq tiaq ka, nangkane tesembeliangang pelungguq laguq jemaah, mun araq rizki malik, malik ngorban. Terus ngumbe dong, wah kedung belina dengan ngeno laguq bapaq tengorban ya. Oh, maka tetep dia ino ndeq saja urungang niatna, laguq pinaq jadi sedekah biasa. Laguq ndeq nabu jadi hewan korban. Yo, kan beda modelna. Karena apa, ngorban ini ibadah. Jadi, wah keruan tata carana modelna, badaq ajar nitel dalam agamanta. Ya, yang namanya aja ibadah kan. Syarat ibadah no ndeq temele, ndeq tekanggo semele-melean te, ndeq na, nggak boleh. Pertama, ndeq na kanggo si ndeq naraq matana. Sekeq apalagi ne due naraq matana. Nah. Kedua, العرجاء البين عرجها. Si kedua niki ndeq sampe na basen tiang tempang. Apa bahasa pelungguh? Oh, ndeq na tao lekaq. Ndeq na tao lampaq, ndeq na. Laguq mun ine je ndaq na parah laloq. Mohon maaf, na parah laloq ngono. Mun ndeq na parah je, misalna bu na kenoang na enak, bau tepinaq hewan korban. Laguq amun na parah, ndeq. Toleq bale nah pernah terjadi. Ternyata wah dong, tende tono leq masjid leq bale no. Le bagus beline ni awal-awal laguq sarannya sampi baru kan. Mbasa toyana baja jenggit ya. Baja jenggit no lah, ndeq na kawang kita dengan lueq. Tiba ne mele berari lonto. Sengap bahasa toyana no. Jadi, ia turun lengan mobil ni taoq dah berari. Langsung polak naina. Sileq julu sakit. Burung ni benasib jadi korban. Ah, berganti tu so si lain. Kenapa? Dia tebani. Makanya ini harus nah segar-segar. Kenapa begitu, Bapak Ibu tiang? Dalam riwayat Baginda Rasul menjelaskan, "عظموا ضحاياكم فإنها على الصراط مطاياكم." Ngana. Apa ngana? Nah, bagus isiq ngadok buat hewan korban ni. Nah gagah, nah setil, nah ngeno base Baginda Rasul. Ya ampuq ruan tadah naraq kadang leq bale no, base toyan langerin ya. Ini langerin ke ya? Langerin no macem, nuang no apa macem. Langerin hewan korban ini kenapa agak gagah? Silaq mun ino menurut pelungguh minaknya gagah, bau masih. Ndeq ulaq salaq, ndeq, Baginda Rasul nyurita, "Azzimu dhahayakum." Nah, bagus sisi ngadok buat hewan korban ni. Kenapa? "Fa innaha 'ala sirati matayakum." Karena jema lemaq leq tete siratal mustaqim, leq jembatan sirat no, ya dakuan gen jari apa arana? Hewan tunggangan te. Laguq ndeq akal-akalang ya. Apa maksud tiang? Le, berarti ya, pun ndeq ne kanggo si buta, ngene misalne. Dong mun ne buta, dong salaqan ning surga lolos, ya kiri ning neraka, ning ndeq nang ngeno. Ndeq. Atau misalne le, bekelenjuk, nah, nasi sekian ndeq tao lekaq dong neraka, tipaq ndeq nang ngeno. Cuman dikasih tahu seperti itu. Sehingga araq dengan ngakal-ngakalang ya, wah, tiang ngaji di bagian tuh, bagian selatan. Di sana, leq to ino selaeq-laeq dengan ngorban, ndeq noah ngorban ngadu sampi. Bembeq lonto selue-lue dengan ngorban. Berarti seandaine ne 30 dengan ngorban, 30 wah bembeq rebaq. Kenapa? Ngene sine ngakalin ne ternyata pinaqne otak-otak ne, cara akal-akalan ne. Memun tepikiran tetu sendah ni. Apa angkatne ngene angkatne? Wih, ngono. Kan jaq amun sampi kan dengan tepitu. Mun bembeq sekeq. Mun menurut tiang dong, berarti dong jemaq seandaine si enem bejulu dateng tiketne tame surga. Si sekeq masih tepelubuk leq neraka dong. Suwe ite ngantiang anak. Suwe ngantiang anak kemanjuran tao pelungguh kan dalam leq akhirat no. Sejelo ino kan 1000 taun leq dunia. Daripada kulo lah nganti bembeq wah ngana. Tetu, laguq ndeq tetaoq kuah tenyampeang aja kan, ndeq tetaoq sang bembeq, sang sampi kena keduang nengke. Iya, jari anu nah. Kedua taoq nah. Ite sekeluarga beleq-beleq ngana sampi beji ngana. Dong ngenyeq sampi sini lelah dengan tepitu leq atas nah. Jadi Bapak Ibu tiang, sesuatu yang disebut di akhirat, di surga, ino ndeq ne pada maraq angkun sesuatu leq dunia, ndeq. Cuman tebadaq ite dikasih tahu dalam riwayat itu supaya apa? Mun base kitabne, litaqribil fahmi, gen tebecat faham. Contoh, leq akhirat no araq arane pintu surga, lawang surga. Ndeq kene mere lawang balen pelungguh, ndeq. Laguq maksudne surga no bedeang ye langan tame, ye kenene. Laguq pintun je wallahu a'lam ngumbe ke angkun aran ndeq tahanang surga. Cuman ye kenene. Nah, jadi tebu ngakal-ngakalinne maksudnya ngeno kurang lebih. Nah, ndeq-ndeq sampe. Nah, ngeno ke agak nak tepelih. Wah, wallahu a'lam sanengke masih kena ngeno modern itu. Itu tahu kan? Nah, ini neta kanggo minane hewan korban si kedua. Si ketelu, al maridatu bainu maraduha. Si ketelu, si ndeq ne bau tepinaq jari hewan korban no, si sakit. Sakitne parah lah. Maraq misalkan rubin waktu-waktu no kan, wah, manusia kena covid, kan jaran no kena covid no. Sampi no kena covid kan. Jogoan kowok sugul dengan sampi no, nauzubillah min dzalik. Nah, kan, ino ndeq-ndeq pinaqne hewan korban. Atau sakitne si minaq awak lengan sampi ni kurus. Ah, nggak boleh dibuat jadi hewan korban. Ndeq ne bau. Nah, ngumbe misalne araq sampi al-maqtu'ul al-maksurul qaran. Ngumbe misalne araq sampi no, mun base toyene polong tanggeqne. Saudara tanggeq? Apa base tene? Ah, kanggo apa ndeq tepinaq jari hewan korban si polong tanggeqne? Hah? Ah. Atau araq sampi base toyene tampol. Taran tampol ndeq ne bedeang elong, ndeq bedeang ekor. Kanggo pendiq no, tapi ayo korban. Masih cacat. Hah? Atau araq misalnya telingane sekeq kurang sempini. Ya mungkin laeq no. Apa aranne bagus. Bagus sange lapar epen sempini, ketes telinga sempini, pinaqne kanduq. Ngumbe kira-kira, jelasangne leq ite apa ngana? Leq te jelasangne, wa yujzi'ul khisiyu wal maksurul qarn, wa la tujzi'ul maqtu'atul udhun wa dzanabi. Badaqne ite, Bapak Ibu tiang. Amun sampi si ndeqne bedoe tanggiq, ndeqne jari masalah. Dihitung jadi korban. Bau tepinaq korban. Luga cuman maraq si beruq, so, mungkin kurang gagah ya. Laguq mun te hitung secara apa fikihne, boleh dijadikan korban. Kan ndeq tetaoq leq sopoq waktu sang ndeq naraq pilenan sempini. Laguq ie ne mokoh luar biasa, cuman tanggiqne kurang ne. Ndeqne bedeang tanggiqne, udah boleh dijadikan korban. Silaq ndeqne ngumbe-ngumbe. Laguq ndeq tekanggo minaqne hewan korban amun kenti sempino ndeqne bedeang ekor atau telang telingene. Yo kan jaqne pade-pade minaq ndeqne gagah ndeq. Apa si bedaang ye? Oh, si bedaang ye. Amun ne tanggiq no, ndeq naraq dengan ngelaqne tanggiq no pinaq jari kanduq. Laguq mun telingane jaq ngurangin daging sampi no. Makan lendong ne tekurangin no dagingne. Pade kance elong ekorne. Kan araq dengan apa lang no pinaqne jari apa ke ekorne nah. Kan ngurangin daging sampi no ndeqne kanggo no. Ya pok ndeqne kanggo modelne. Nah, laguq beda amun sampi si memang lengan dalem tian ndeqne bedoe gedeng telinga sekeq. Atau dedue ne bau no jaq. Atau lengan dalem tian ndeqne bedoe ekor, no jaq bau. Ndeqne ngumbe-ngumbe. Si ndeqne kanggo no apa? Si sampi, si tepeleng ekorne no. Ndeqne kanggo. Nah, paham pelungguh kan? Nah, ini kurang lebih model-model sampi, model-model bembeq lah yang boleh kita jadikan hewan korban. Nah, nengke si kurang lebih no boleh pelungguh tanyakan agan sang araq ke kurang te macam-macam kan. Nah, berikutnya, ngumbe saran te ngadok buat hewan korban dan bagaimana cara pembagiannya? Ngumbe modelne. Nah, Bapak Ibu tiang, bahwa hewan korban niki ino korban no bagine jari dua. Araq aranin aran korban nazar, korban wajib, mohon maaf. Araq korban sunnah. Mbe korban wajib? Korban wajib no, sang araq dengan benazar ngene ongkatne. Kah, mudahan ne bejari sampi ni. Insya Allah, mun ne bejari jaq ku ngorban kance keluargangku, ngene misalne. Nah, mun ne sebutang ne ya, wajib hukumne ngorban ne. Sal, mudahan lulus bijen tiang ne. Mun lulus doang, insya Allah ngorban taun ne, insya Allah tengorban. Ngene. Maka ini aran korban wajib. Emang beda ya, amun korban wajib, amun korban sunah beda. Amun korban wajib, Bapak Ibu tiang, dengan si ngorban niki ndeqne kanggo ngelorang hewan korbanne. Dakaq naraq sekediq. Ndaq kena nodo, apalagi ite ke sengorban, ngene. Ndeqne kanggo. Mun ini korban wajib. Biar korban wajib, maraq si beruq. Laguq mun korban sunat, biar korban sunat, ya korban si biasa ni, wah. Korban biasa, araq rezeki ente alhamdulillah nyugulang gitu. Ini orang korban sunat maraq si biasa, wah. Amun korban sunat, maka dagingnya dibagi menjadi tiga. Sepertiga untuk dengan si ngorban, sepertiga untuk tamu, sepertiga untuk disodakohkan. Laguq seandainya ne mele nyedekahang kelapuq anak, lakana afdol. Ini lebih bagus, lebih hebat, lebih beleq pahalane. Nah, seandainya orang yang ngorban ini ngambil, maka Sunnahna tebeng dengan si ngorban hati dari apa yang dikorbankan. Sal ate sempi no beng ya. Sal bembeq korban ate bembeq no beng ya. Nah, sehingga kadang leq sopoq tempat ngorban, kadang dengan si ngorban no beng ni 3 kilo. Kadang bengna macam-macam kan, tergantung, nah, ada 3 kilo, ada 2 kilo setengah, kan macam-macam sesuai dengan kesepakatan daripada panitia sama orang yang ngorban. Laguq Bapak Ibu tiang, ndendeq ie gen jari ukuran pelungguh, kadang araq dengan dah, "Ne, wah, lain nanengku ngorban, ngene kumbena, loeqan muq kumpaq leq itu ngene." Loeqan bagian ngene, Bapak Ibu tiang. Tengorbanin ndeq temete daging. Mun pelungguh mete daging, jaq ndeq pelungguh ulang ngorban, ngandil wah to, beli wah to, empaq korban. Laguq ne temete pahale ridho dari Allah. Maka agan nyocok beni sanang tebesedekah kiri kanan. Termasuk tiang no, ne si rapet te to, semet te to, te pade bareng-bareng ngorban, gen lueq mu tebesedekah te ne. Nah, no kunte. Kadang ngono ya kadang. Apalagi ibu-ibu kan, nah, beda 1.000 doang kadang lain to ada belanja ibu-ibu. Tini 1.000 beda. Tini 1.000 beda, lain to ada belanja. Maksud tiang ndak sampai ngono. Nah, jadi ya model. Nah, kemun pelungguh ke ukur-ukur kan kadang si sekeq sempi no kadang empaq daging no full no kadang katakanlah 70 kilo misal. 70 kilo dibagi tambah tujuh, berarti 10 sama-sama 10 kilo. 10 kilo ne bagi jadi telu. Sepertelu untuk pengorban, sepertelu sedekah, sepertelu untuk tamu. Ah, udah, berarti nyocok lah ya mu 3 kilo kurang lebih. No ke kurang lebih. Sira gendak pelungguh bilang, "Ah, sekediq mu tetu nine jana. Panitia no kurang bagus." Misalnya, nah, nong kata. Kenapa? Oh, panitianya udah luar biasa sih mikirang pelungguh. Nah, jari ino modelna apa ngorban niki. Jari silaq amun no korban sunnah tebagi telu. Sekeq, due, telu. Dengan si ngorban, temu kance sedekah. Nah, alangkah lebih bagusna biasana ite leq itu biasana apa, sepertelu untuk pengorban, selebihna no, ino si due ino disedekahkan. Nah, berikutna, badaqna ite, nah, wa ya'kulu minal udhiyati al-mutatawwi' biha wa la yabi'u minal udhiyati, wa yut'imul fuqara wal masakin. Nah, kemudian, wa la ya'kulul mudahhi syai'an minal udhiyatil mandhura. No, baruq no. Jadi, ndeq tekanggo dakuan ngelorang sekalipun sekediq lengan apa, korban wajib. Dait mun korban sunat maraq si baruq. Nah, berikutna, wa la yabi'u minal udhiyati wa yut'imul fuqara wal masakin. Kemudian, ketentuanna hewan korban no, Bapak Ibu tiang, ndeq tekanggo jual ya. Apa kan ndeq tekanggo jual ya? Ini sebelum tebagi. Sebelum tebagi. Apa maksudna? Kan kadang ndeq neman tebagi no. Wah, so gecakna kelepoan si pengurus panitia. Tapi belum dibagi. Laguq mun no wah tama kresek, wah tama masuk jeluang, wah masuk jeluang. Nah, wah mau ite bagiante masing-masing. Amun to amu bagiante masing-masing ja, pelungguh jual, pelungguh kasih orang, pelungguh buang, terserah, silaq. Mun no wah tebagi. Laguq mun ndeq neman tebagi, ndeq ne kanggo tejual, ndak boleh. Ndak boleh dijual. Laguq mun wah tebagi ja, oh, silaq be, no ja kan ite pen hak. Nah, misalna araq dengan beng ni te HP, heh, HP, bagi nepe ngana. Aran je ite pe HP, be tejual ke tebeng dengan, oh, lor silaq ne ngumbe-ngumbe. Laguq sine ne kanggo no, sine neman tebagi. Ndak boleh. Nah, angkaq alhamdulillah pengalaman te. Araq leq sopoq tempat no. Alhamdulillah, lueq-lueq ngorban. 27 selae ngorban kan. Kebetulan leq itu suruq ni te tukang nyembelih kan. Bemilu ite belajar nyembelih, alhamdulillah. Jarine laguq kan macem-macem care dengan. Amun leq itu, leq to ya Bapak Ibu tiang. Ndeq tekanggo marai newaq apa aja basen kitab. Ndeq teulaq dakoqan apa arane jual ya. Karena mohon maaf, kadang leq sopoq tempat no jual no otakne. Kance lendongne. Kance base toyene cupakne. Jualne. Amun leq kitab ne je ne, ndeqne kanggo. Selapuqne bagi otakne, pepes otakne bagi wah no kelapuqan. Lendongne bagi, yo ndeq naraq dengan ngelorang lendongne, ne kumbeq-kumbeq, yang penting tuah bagi ya, selesai tanggung jawab te. Araq dengan yo daripada ndeq tekelorang, wah, bagi apa jual wah, nyemaq tame tipaq masjid nangke julu. Kepeng amal tipaq masjid ya beda kance kepeng korban, ndeqne bau, ndaman julu. Yo kan je bagus tipaq tenakan bagus, laguq ndaman julu. Karena ketentuan hewan korban ndeqne maren no. Nah, no, agan te bareng-bareng lah. Nah, berikutne, si berikutne niki, ndeq tekanggo minaq hewan korban no jari upaq dengan si panitia. Angkaq leq sopoq tempat merto leq bale no, jari panitia niki ditulak ngabeangne daging. Apa beang te? Kepeng. Yo, dengan bete kepeng nak kan jarang sisan te beli sampi. Kadang begaq sisan beli sampi kan, kadang beli sampi sekeq 2,5 juta, sekeq, kan besisa ya no sekian. Sisanya itu kita bagiin kepada tukang sembelih, kepada apa arane, dengan si bagecek selapuq, selapuq no mau. Yo, terus bukan, leq to ya no memang mau ya dengan si petugas no, mau ya beang te daging. Laguq daging si beang te ya no, ndeq niatang te jari upaq ndeq, laguq bagianne karena ia jari masyarakat, ndeqne jari upaq ndeq. Angkan bau ketebeng dengan si gaweang ite, bau, laguq ndaq ianggep ia jari upaqne. Cuma ino ia bagianne. No, ya, kentang tepeli. Kan pade ne. Ite ngebeng ya, antara ngebeng ya upaq kadu daging no. Atau ngebeng ya karena ia jari masyarakat biasa. Kan mohon maaf pade ya. Cuman ya tene toq bedane dengan si berilmu kance ndeqne berilmu. Mun nasine berilmu je bitang wah kan jadi de begoyan betoh pire je melen dengan nah. Ndeq kanggo. Kenapa? Ini udah karuan. Nah, jadi tebeng ya kanggo laguq ino ngebeng teno mare si beru ndeqne sebagai upaq laguq beng te ya niki karena ya masyarakat si nyocok mau lah sedekah. Kalau porsinya dilebihkan kepada petugas itu. Nah, kalau porsinya dilebihkan, araq peketoanane si lebihang neno apa niat neno? Mun telebihang untuk upaq, ndak boleh. Laguq mun telebihang ya karena mungkin ya, hah? Penghargaan boleh. Laguq tepinaq upaq ndeq kanggo, pinaq upaq no ndeq kanggo. Pekan ya beda sekediq ndeq laguq ngeno penting kah? Kan tetaoq bareng-bareng. Nah, ini kurang lebih siaran hewan korban. Nah, neke sekali lagi selebih kurang pelungguh boleh nanya. Nah, kemudian berikutnya nama tiang sunnah-sunnah ngorban. Bagi orang yang ngorban, orang yang ngorban, siaran ngorban no, pelungguh yang punya sapi lah, si tegin korbanang no. Sunnahna pertama, amun wah tama, kalau sudah masuk tanggal 1 bulan Dzulhijjah, disunnahkan dendeq molong kuku. Jangan motong kuku ama dendeq gunting bulu. Mun dengan si beniat ngorban. Yo, kumbeq ne aja ngene, au ngene. Kan di antaranya bahwa siaran hewan korban no, dengan si ngorban ngoneq bacante pertama, tejagaq lengan api neraka. Supaya lantong kuku-kukune, kance rambut-rambutnya, supaya semuanya dijaga oleh Allah Ta'ala dari api neraka. Yang kedua, kan orang yang ngorban tuh diampuni dosa salahnya. Agan sampai kuku-kuku no, rambut-rambut no, agan teampunin salah Ta'ala. Itu tujuannya. Laguq ini sunat. Seandainya mun araq dengan ngorban darurat, silaq beto doang beka daripada ne araq mudarat si lebih lengan no. Kedua, dengan si ngorban, sunnahne disaksikan hewan korbannya. Ini mun bani gitaq darah. Mun ndeq bani ngitaq darah bae, iya tepopong-popong siq dengan lueq. Ndeq. Kan araq dengan ndeq bani ngitaq darah endah. Nah, amun bani jaq, silaq saksikan. Kenapa? Itu perintah baginda Rasul kepada putri beliau ketika mau ngorban. "Wahai putriku Fatimah, saksikan hewan korban epe gitaq ie darah." Ngono kata baginda Nabi. Telu sunnahna, amun dengan si ngorban tao ie nyembelihangang diriqna, sunnahnya dia ya langsung apa? Sembelihangang diriqna. Amunne tao, mun ndeqne tao je ndendeq ke, manjuran sampi mahal. Mending kene manuk-manukan, bau ite beli naka 50.000. Laguq ine kamu ne salaq ne care ne ngorban, la ilaha illallah. Bene jari bangke. Kedua, rugi dong ite 13 juta. Kan begaq no. Nah, makanya harus tetetu-tetu lah. Nah, dan tiang yakin, udah, pelungguh kan udah paham tentang ngorban dan sebagainya. Berikutnya, dengan si nyembelih. Sunnahna dengan si nyembelih no usahayang dalam keadaan berudu. Ite si nyembelih. Ataupun misalnya pelungguh yang, apa bahasanya sebelum nyembelih no araq, bahasa toyana, belecang. Wah, mun bau jaq pelungguh si ngebelecang no, silaq pada wudu carante. Kenapa? Ini ibadah dilakuin dengan cara berudu lebih cakep pahalanya. Ini jenengan tanpa wudu, kabe beleq balung teng. Ndeq masalah beleq balung. Laguq agan tamu pahala lebih. Nah, je, kan araq nengke no kadang araq model dengan nengke carene ndeq nulaq belecang-lecang. Jari araq no pinaqne macem anu, araq batur tiang leq bagian Tanjung ya, taoqne minaq sekenoan. Jadi nggih ya, apa kan aranne kan? Nah, jadi taliqne no leq besi no. Ampun rangkep ngono leq tengaq toq sampi ni. Ndeq nulaq wah belecang-lecang. Jadi te si nyembelih no, sai angen tegene no. Ya kan, ndeq nulaq ngene-ngene sampi ni. Oh, bagus cara ternyata. Nah, bau misalnya no, silaq. Nah, berikutnya dengan si nyembelih niki, mun abu hadap kiblat, kalau memungkinkan hadap kiblat. Otak sampine nah, niki kiblat kan. Otak sampine bau ne leq ite ne nang mbe, yang penting nandang itu. Te bau ne leq ite mbe jaq tanem olah. Nah, mbe-mbe andangnya yang penting andang kiblat. Kalau tempatnya memungkinkan. Karena kan kadang ini memungkinkan tempatnya dengan mbe-mbe jaq bau. No. Berikutnya, sunnahnya araq bancen te doa. Apa doana? Allahumma hadza minka wa ilaika fataqabbal minhum. Ya Allah, ini korban darimu ya Allah. Untukmu ya Allah. Maka terimalah korban dari orang-orang yang ngorban. Iya ongkatnya dengan si nyembelih. Nah, langsung Bismillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bismillah. Nah, no cara ente nyembelih kan. Nah, itu kurang lebih sunnah-sunnahnya dengan si nyembelih ini. Nah, sehingga dia pun kadang araq dengan takut nyembelih bembeq. Kenapa? Lo mambu isiku. Jadi araq carane genaq ne mambu cara dengan nyembelih no. Nyembelih bembeq no. Dah araq dengan dakane nyembelih bembeq meresempi idapne. Kenapa? Ini araq mambu-mambu nah. Kenapa? Araq carane tata cara nyembelih nah. Nah, ini kurang lebih. Nah, iya kurang lebih tentang hewan korban nah, tiang, sehingga ini lumayan penting lah agan te pada tahu. Nanti sebelum te sesi tanya jawab, kan ini bentar lagi mau apa namanya? Sebentar lagi mau Idul Adha. Nah, ino jemaq no araq ne tiang bacaang pelungguh hadis nah. Araq no puasa sunnah. Puasa sunnah no arane naran puasa Arafah. Ha, ini agan te saling peringat. Nah, jadi apa puasa Arafah no? Ino puasa leq tanggal 9 bulan Dzulhijjah. Misal, jemaq dengan misalnya kan hari raya Idul Adha, maka jelone si ngoneqne ya te puasa. Ya te puasa. Ye aran jelo Arafah. Bagi sai niki Bapak Ibu tiang, ne bagi dengan si ndeqne haji, ite berarti. Si ndeqne kenyekene ite, leq kenyekene kan wukuf ndeq. Ne ite. Apa mauqne puase Arafah niki Bapak Ibu? Nah, ne Masya Allah, luar biasa mauqne. Apa kata baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam? Su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an shaumi yauma Arafata, qala yukaffirus sanatal madiyah wal baqiyah. La ilaha illallah, kan demen tadi. Inni ahtasibu 'ala Allah, as-sanata allati ba'dahu wa sanata allati qablahu. Dua riwayat menjelaskan bahwa dengan si puasa leq jelo Arafah, teampuni dosa salaqne setahun si wah liwat, setahun si gen dateng. Puasa sejelo di hari Arafah itu ngampunin dosa salah satu tahun yang udah liwat, satu tahun yang akan datang. Sejelo, Bapak Ibu. Makanya mun bau jaq nakah, dendeq telupaq puasa leq jelo no. Mun bau jaq teberatang diri te, temu dang gawe. Piran jelo Arafah? Tanggal 9 bulan Dzulhijjah. Berarti misal besok kita hari raya Idul Adha, hari ini tadi kita udah puasa sunat jelo Arafah. Nah, te saling ingetang maksud tiang, sang lon kan lupa itu. Nah, jadi nanti pelungguh bisa saling ingetin, gitu ya, Bapak Ibu. Ya, begaq-begaq nah lah lumayan kan. Laguq nene te kepedean lah. Wah, aku puasa Arafah, dah aku minaq dosa be tahun ini. Ndak. Ndak ke minaq-minaq dosa. Laguq maksud nene semangat, jadi motivasi. Kan tekelewat gawe sunat, apa, puasa sunat niki. Nah, begitu kurang lebih. Oke, sila, mungkin ada yang perlu ditanyakan. Sila, boleh perlu bertanya. Ah, sila. Seandainya, Pak Ustaz, kebiasaan di sini dulu, sebelum daging korban itu dibagi, itu sebagian daging korban itu dia masak beramai-ramai di sini untuk dengan alasan orang yang kerja. Bagaimana hukumnya? Oke. Memang bagi dua ya. Nikmatin.